Владивостокы та уыдзӕн денджызон документалистикӕ ӕмӕ телеуынынады ист программӕты ӕппӕтадӕмон фестиваль «Человек и море-2019», зӕгъгӕ, цӕудзӕн цыппӕрдӕсӕмӕй ӕхсӕрдӕсӕм июнмӕ, арӕзт уыдзӕн фынддӕсӕм хатт. Кадджын уавӕры фестиваль йӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн кинотеатр «Уссурийы». Фестивальмӕ сӕ куыстытӕ арвыстой Мӕскуы, Санкт-Петербург, Дзӕуджыхъӕу, Хабаровск, Екатеринбург, Калининград, Ялта ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр горӕтты минӕвӕрттӕ дӕр. Суанг ма Ереван ӕмӕ Таллинӕй дӕр. Фестивалы программӕйы ис 10 номинацийы «Люди моря», «Морская история России», «Военно-морской флот России», «Наследники юнг», «Чистое море» ӕмӕ ӕндӕртӕ. Жюрийы уӕнгтӕ хицӕнӕй аргъ скӕндзысты уацхӕсджытӕ, оператортӕ ӕмӕ режиссерты куыстӕн. Кӕсӕгты хӕдзарады департаменты директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ, фестивалы сӕйраг нысан у денджызимӕ баст дӕсныйӕдтӕ парахат кӕнын. Жюрийы сӕргъы ис преми ТЭФИ-йы лауреат, Уӕрӕсейы хъуыстгонд публицист Леонид Млечин.